kendoo tambita kunfeeyaa la. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Misaali kiliŋ hani n na jaŋ, moo muŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a je a te ne kontoŋ, fo a ka fo, hee, kaaraa, a be ɲaadii? Ka ate danku, a bo i la fayiloo kono. Kana danku. A lafita i kuŋo le feeyandi la, aduŋ Ala la ɲinoo te, ite tambita kunfeeyaa la. Wo niŋ faŋ waroo maŋ kiliŋ de. قل, kiilaa fo i ye ko بفضل الله, Ala Taalaa la fisamanteeyaa la, doolu ko wo lemu Alquraanoo ti. ورحمته, aniŋ a la hiinoo, doolu ko wo lemu misilimeeyaa ti. فبذلك, wo feŋo ɲiŋ na, فليفرحوا, i si kontaane wo la. هو, wo kontaanoo, ka kontaane wo la ka tambi kuwo bee la, خير, wo le fisamanteyaata, مما, feŋ feŋ ti, يجمعون, duniyaa moolu ka muŋ kafu ɲoo ma. A maŋ a fo ko moolu ka muŋ kafu ɲoo ma, kumoo ka moyi le. A maŋ a fo ko moolu ka muŋ kafu ɲoo ma, a maŋ beteyaa de. Bari ɲiŋ na beteyaa le tambita a la. Kaatu niŋ i ko a maŋ beteyaa, Kuraane tii doo si taa sii jaŋ, a te soŋ na kodi ɲiŋ la, a se naa tu sataa daanoo la. A maŋ wo fo i ye de. A fanaŋ beteyaata le, bari bituŋ ɲiŋ ne tambita a la. Wo le ye a tinna ko, Ala taata i la sotoo daŋ daa wo daa, a taata i la jaatakendeyaa daŋ daa wo daa, a taata i la darajoo daŋ daa wo daa. Bari niŋ a ye i so Alquraanoo wo la, anduŋ a ye i ke misilime sahariŋo fanaŋ ti, kana a je ko moolu ye ite daŋ feŋ na, fo niŋ muŋ ye i daŋ wo to. Bari ɲiŋ kotoo nte ɲiŋ ti ko, niŋ Alquraanoo fanaŋ be i bulu, i keta misilimoo ti, i be faa la duniyaa feŋo bee la, Ala maŋ wo fo moo ye de. Ali ŋa jaŋ fahamu de. Aduŋ misilimoo doolu ye wo mistake-o soto le, fo a ye fuwaareyaa juruma misilime kundaa to. I si tara siri ite be Kuraanoo karaŋ na doroŋ ite taa dookuu la. I maŋ a je moolu ka i tuumi ko taaliboolu kuwo buka diyaa. Soomandaa si i siŋ Kuraane karaŋ, Kuraane karaŋ duŋ fo i si daa sooma, i si konto, i si siimaŋ. Niŋ i ye hijibu kiliŋ fula karaŋ, wuri i ye taa doo wuleŋo la. I je taa muŋ ke daa kono, i je taa ke la dimbaa daa kono. Kuraanoo faŋo ye wo le fo i ye. Bari silaŋ Ala ye i harijee Kuraanoo la, i mu misilimoo fanaŋ ti, ite ko ite tiloo koto maa la, ite te tara la. I ka muŋ domo, doolu le ka tara. Wo nte misilimeyaa ti, wo nte misilimeyaa ti, my friend, wo te ke noo la tooɲaa ti. I be Kuraanoo muta la le yaa la. Bari Kuraanoo ka muŋ ne fo i ye jaŋ? Wo le ye a tinna ko niŋ duniyaa moo la kodi siyaata i ti, Ala maŋ baraka ke la a ye jee, kana haasidiyaa. A la londi siyaata i ti, Ala maŋ baraka ke la a ye jee. A diŋ siyaata i ti, Ala maŋ baraka ke la a ye jee. Bari kana a je ko a ye i daŋ ne, maadaama Kuraanoo be ite bulu, a te ate bulu, maadaama misilimeyaa be i bulu, a te ate bulu, maadaama hani a be a bulu, bari i taa le tambita a la wo le to, duwaa i kayiroo la, bari i nene kana soŋ ko a ye i daŋ ne. Silaŋ ali m batu domandiŋ. Ɲiŋ furee fidaawulaalu, furee Alkuraane karannaalu, pisaaloo leŋ de. Kuraanoo maŋ ɲaŋ na karaŋ na dulaa te i ka i luwaasi daamiŋ. Ɲiŋ furee fidaawu karaŋo luwaasoo le be jee Bafai. Hakketo de, i ye a loŋ ite mu keebaa le ti, n ka muŋ fo i ka a fahamu le, wo le ye a tinna. I ye a je le. Kuraanoo i ka i luwaasi ka a karaŋ. I ye a miira i be i faŋ bulu. Ali hakkoo boyindi de. Muŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, Kuraanoo, i ka a karaŋ ne Ala kamma. Aduŋ i si a karaŋ noo niŋ i pareeta i faŋ ye, i ye duwaa fureelu ye. Bari karaŋo baraajoo wo mu ite le taa ti. A maŋ ke ko i ka karaŋ ne ka a fo ko Kuraane karaŋo baraajoo wo mu furee ɲiŋ ne taa ti, hani de. Ite be i la Ala batoo ke la le, wo koolaa i be naa duwaalu muŋ ke la, i si duwaa furee. Bari ka sii ɲoo kaŋ ka a ke ɲoo kaŋ, wo fanaŋ mu bidaŋo le ti. Ŋa jaŋ faham. Ɲiŋ gamuto Alkuraane karaŋo a be luwaasi feere. Ali ŋa a bula a maŋ correct. Ɲiŋ jamaa Alkuraane karaŋo niŋ subu kuwo niŋ tulu kuwo ye moolu muta. I ye gele gele, alitelu ye je le doroŋ, nte ka message le kii, i ye a je le. Nte lafita message le ye taa, Alamaa Ala ye n deemaa. I ye a je le, to get the message across, nte be wo le kuwo to. I ye a je le. Doolu si n neŋ, doolu si duwaa n ye Bafai, bari tana te jee. Alamaa ŋa a fo Ala kamma, Ala ye tarampe doroŋ. Niŋ subu kuwo niŋ tulu kuwo ye moolu muta, i ye taa tubaabu dunkoolu toŋo dete, i ko wolu ye kodi baalu bondi, i maŋ a je ndongoolu fanaŋ ka wayili bulu i ka i baŋ. I ye a je le, ŋa a kafu ɲoo ma, ite ye taa domo, nte be hosulu la jaŋ, n buka feŋ domo jee. I ye a je le, i ye taa lasipikal siti gele gele ba, Allahu ya Rahmani ya, i be wuuri la, i be taa taari, i ka taa wo bee domo le, munnu ka a bondi. Wolu le ka fo n ko baraaji te ɲiŋ to. A maŋ correct. Niŋ i ka ali ye a bondi, ali ka a bondi, baraaji te jee. Bari silaŋ masala be daamiŋ, muŋ mu pointoo ti, wo leŋ ko, niŋ baraaji te muŋ to diinoo to doroŋ, junuboo le ka tara jee. Bari ɲiŋ fanaŋ si ke bono baa ti. I be baraaji ɲinoo la, i ka taa junuboo soto. Ɲiŋ ne be jee, ali n kana moolu batandi, n kana ɲoo batandi. Ŋa kontaani Alkuraanoo la, ŋa kontaani misilimeyaa la, ŋa tintiŋ a la, ŋa wasoo a la. N kana malu ka a yitandi dulaa to ko ntelu mu misilimoolu le ti. N kana sila ka a yitandi dulaa to ko ntelu mu misilimoolu le ti. N kana jutu n faŋ na maadaama misilimeyaa niŋ Alkuraanoo be n bulu. Bari i ka misilimoo je duniyaa dulaa doolu to. Puru a ye a fo ko n mu misilimoo le faŋo ti, a ka a malu. Puru a ye a fo ko n mu misilimoo le ti, a ka a sila. Niŋ a mu sunna moo ti, sunna be baluu kaŋ wo le la. Niŋ a futata bidaa moolu kono dulaa doolu to, a ka malu ka a la sunnoo fintindi. Ɲiŋ mu muŋ ne ti? Ala ko i ye kontaani a la. Ala ko i ye happy a la, i ye sawara a la, i ye haaɲi a la, i ye fatiyaa a la, i ye a fintindi. Kana moo neŋ, right, kana moo neŋ, kana bula moo la, bari i fanaŋ be muŋ kaŋ wo ye finti a ye koyi fer. N ko dimbaa toofoo buka daa jaŋ ne. Intabahna lil mas'ala, i la diinoo fintindi i la sitifaanoo to, i la diinoo fintindi i la alihaaloo la seneyaa to, karbaani jiyolu maa, paree beteyandi, i ɲaa londi, i ka kuma kesoo fo. Hakkilimaalu se muŋ moyi noo, ka a katu i daa yele la moolu kono, ka a katu kaakaa la ko moo kalantaŋo, ka a katu kuu maaɲaa fuuriŋolu ke la hakkilimaalu se jutu muŋ na, misilimeyaa tambita ɲiŋ na le. Kaatu Alkuraanoo le be ite bulu. Qul, kiilaa fo i ye ko, bi fadlillahi, aniŋ ɲiŋ Ala la ɲiŋ fisamanteyaa la muŋ mu Alkuraanoo ti, wa rahmatihi, aniŋ a la ɲiŋ hinoo muŋ mu misilimeyaa ti, fa bidhalika, aniŋ wo la, wa bi rahmatihi, aniŋ a la ɲiŋ misilimeyaa la muŋ, aniŋ a la ɲiŋ hinoo la muŋ mu misilimeyaa ti, fa bidhalika, aniŋ wo la, falyafrahu, misilimoolu ye kontaane. Huwa, wo muŋ je teŋ, khayrun, wo le fisamanteyaata, wo le kayiramayaata ka tambi, mimma, feŋ feŋ ti, yajma'una, duniyaa moolu ka muŋ kafu ɲoo ma, hani a tara wo fanaŋ beteyaa. Point kiliŋ be jaŋ. Bulujaa ka darajoo jindi le. A ka daraja tiɲaa le ke. Bulujaa ka sontoo le ke. I ye naa ke Alkuraane moo fanaŋ ti, ite ka a miira niŋ i ye dalasoo bondi, i niŋ yelejita wutu. Kana wo ke de, pour que i la Kuraanoo yitandi, pour que i la misilimeyaa yitandi, i ɲanta ke la soorilaa baa le fanaŋ ti. Haa. I ɲanta ke la, i ka sooroo fanaŋ ke. Kaatu ko Kuraanoo ko i laa Ala la, i ye a bondi. Bari silaŋ Kuraantiyo muŋ ka a je ko moolu le ɲanta a dii la ate la dammaa, ate kunumaa moolu ka a ke a daa kono. Wo te taa noo de. Kuraantiyo le ɲanta la a ye muŋ soto a ka a bondi moolu ka a domo. Niŋ moolu la haajoo siita musu ɲiŋ neŋ feŋ ke la a ye wuli a ye taama sinkaloo la a ye taa jaara. Kuraantiyo ɲanta ke la teŋ ne a ye duniyaa saabu ka tambi duniyaa be ate saabu la muŋ na. Huwa khayrun mimma yajma'un. Silaŋ niŋ a be wo ɲaama, ali ye hakketo ŋa luntaŋo soto. Ŋa a loo jaŋ bii, ŋa a loŋ ne ko a maŋ sooneyaa baake. Bari m be hakkoo le boyindi la ɲoo ye, i ye a moyi. Kaatu a naata baa tendaa, a ɲanta muru la, a naata miisonoo muŋ na a kummaayaata le. Haa, Baa Fayi, ali ye hakkoo boyindi, i ye a moyi. Ŋa domandiŋo muŋ ke, Alamaa a ke la n ɲe jamaa barakamaa ti. Sooma, inshallah, m be a kumaasi la 3 le, pour m be feeri la ɲiŋ muŋ na teŋ, n si a timmandi noo, inshallah. Alamaa Ala ye Kuraanoo barakoo niŋ a nooroo niŋ a horomoo niŋ a buuɲaa, Ala ye a jindi n neŋolu to, a ye a jindi n sondomolu to, a ye a jindi n suufu toomaalu bee to, a ye a jindi n faŋolu to aniŋ n na dimbaayaalu to, a ye a jindi n na baadiŋolu to, a ye a jindi taaliboolu to, a ye a jindi n na ɲaatonkoolu fanaŋ to fo i se kanda. Anduŋ a ye a jindi n na buŋolu niŋ n na suwolu niŋ n na saatelu niŋ kaabiiloolu kono, aniŋ n na bankoo kaŋ, aniŋ duniyaa bankoo bee kaŋ. Ɲiŋ keloo muŋ be duniyaa kono, a be kaafiroolu le teema. Bari siiɲoo kuu buka siiɲoo kaari. Alamaa fitinoo dibe n na. Alamaa fitinoo dibe n na. Alamaa fitinoo dibe n na. Aniŋ dibe ɲaa la muŋ se ke duniyaa moolu ye kayiroo ti. Hani a tara a be kaafiroolu le teema, bari n niŋ i bee mu hadamadiŋolu le ti. Haa, hadamadiŋyaa buuɲaa duŋ, wo hakkoo m bee denta wo la le. Niŋ kaafiroo naata a ko i ye konkoo be n na, a waajibiyaata le i ye a domorindi niŋ a be i bulu. Kaafiroo la naafuloo, a haraamuta le i ye a tiɲaa. A haraamuta le i ye kaafiroo kooma kuma. Ɲiŋ ne be jee. Kaatu muŋ ne, hadamadiŋo le m bee yaŋ ti. Aduŋ hadamadiŋyaa buuɲaa, biriŋ Ala be wo fo la, a maŋ misilimeyaa fo jee de. Wa laqad karramna al-muslimina, fo a ye wo le fo. Wa laqad karramna bani Adam. So ali n ka duwaa fo Ala se kayiroo ke jee. Ala se a fitinoo dibeŋ. A fele gazol mankita, esansol lafaata, paasol lafaata, nduŋ feŋ te ntelu bulu. Woto silaŋ Alamaa Ala ye kayiroo ke jee, Alamaa Ala ye kayiroo ke jee, Alamaa Ala ye kayiroo ke jee. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi.